Kardom, non neli kedo lake Mijung ahavar along, Longki Terang arong asar achor. Non abangke Longki Terang alangli chor abang avekdetlo. Laso pen non abangke asopo abangsi rong asar chothubomlo. Alangli. Pen non abangke ako laso asusi rong asar chebatthupo. Laso asu selet anta do-etlo. Do-etlo. Alangli arta abangke ningkan 113, 14 an ke dolo. Lapen ke neli arjuhorlo, dak alom patini pen ahoklo. Lapen alangli lapusonlo methang karkli kaphijo aron. So-arlo angbong pen alangli hem angtar, rit angtar, vur, thengpi, thengso, ajat ase ta thek do-etlo. Lasi don atum, so-arlo atum seta jo lapu-an aning arnam pen kachingki kachethan thek atum dolang. Lasi Karbi akhei atum sitame kapaprangdun thekji aphan abang, sarpi sarpo atum along pen arjuhorsi ilitum ove kimi atum abang pachethang nangji. Lapen anparta alangli men abangke Kasang Phangchopi. Lahelo Kasang Phangchopi. Lake non amat alangli hem ladak Mijung ahavar alongsi do. Lasi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei pen prapjin pen nelitum alangli hem humri damji. Non abang dak tovar akok si kechetong, pini neli ta kaprek adim kedamji dokoklo. Lasi nelitum arong amen kadokave ta tok un-etlo. Lasi kadokave Karbi akhei aphan kapachini abangke alangli lam lun nangkethandunji dopik pusi pu, lasi prapjin pen nanghumripo. Kardom.